Kurumjari, SKTV News Sandokshari ba Manipuri Pawing Bri Bising Bukumantem Jantana Taramokshari Ahan Bada Morio Pausing Pambigani. Zamuda Pakistan ke cross border bombing dalai kidraba BSF ki constable Deepak Singha kham ge haksa ngasi Imphal da thungna krai state ki thakta ikai khunba ut krai amasung Jammu and Kashmir ki Sofian district ta army amadi terrorist singa gi marakta khutona bada Laskari Taibagi terrorist ahum hat khari Hozimbiam the Pau Shandona Pizari. Thasigi Tarada Zamugi RS Pura sector da Matok Togduna Lady Gaida, Pakistan Rondage, Kablakpa Bobna Panmadage, like an Aram Labamatung Lake Hidrava, Border Security Force BSF ki personnel, Deepak Singha Khamgi Haksanga say, Imphal International Airport Tungla Kray. Athoba Deepak Kima from the state ki Thakta Ikai Kumnaba Utuna, State Sinbatungla Nuaitava Fondo Kray. Mark Hokiba Megi Tang Taraginumidanga, Pakistan na. Ngamkai Wamudagi bomb capsule pada Deepak Yauna India gi BSF personnel Nipan Sokibani. Deepak Asi Mahaki Asiba Haksang India gi flag na Kuptuna Imphal International Airport Tungnabaga Mahapu State ki Thakta Ikai Kumnaba Utkrahari. Deepak Singha Khamda Ikai Kumnaba Unaba Manipuri Governor Ajay Kumar Vala Rajya Sabha ki MP Sanaza Bolaisemba BSF ki IG Yauna Makok Thongba officer singna Laisukatun Ikai Kumnaba Utki. Mapamaduda Deepak ki imung manung amadi BJP ki thongmi singna laktuna haikaleka tambada sarugya ki amaromda ngasi ayuk hanagi chief minister N Virena laikhidraba BSF ki constable Deepak ki yaripok yambemda leiba yumda satuna imung manung ge awabada sarugya ki ngasi N Virena X ta thagalakpa post amada Deepak na mamale baki damakta thongna fana line of duty da thawaina pontha pikhibani amadi mahakasi lebak asigi mapari asengmani haiki बहादुरी से लड़ा ये जो बीच में हमारे 3-4 दिन का जो युद्ध चला है और पाकिस्तान का जो सामने की पोस्ट है उसको ध्वस्त करने में इसका बहुत बड़ा योगदान रहा है। दुर्भाग्यवश जब ये अपने टारगेट को ये मारने के लिए निकले ऊपर से एक गोला इनके बगल में आके गिरा जिसके कारण ये जख्मी हो गए। बावजूद इसके इन्होंने 2 दिन तक जीवन के लिए संघर्ष किया। दुर्भाग्यवश हम इनको नहीं बचा पाए, लेकिन हमें इस बात का फख्र है कि इन्होंने देश के लिए सबसे बड़ी कुर्बानी की और देश इसको कभी नहीं भूलेगा। Ngamkai da handak India amasung Pakistan ani da mugna kibada Border Security Force BSF ki constable Deepak Singha khamna laikhidabada Manipur Legislative Assembly ki speaker Thoksom setup ratana awaba phongdorlei speaker na thador kiba serolama gi matungina masagi mathok pangthongingai da thasgi hokiba tang tara da Kharkola border outpost ta Pakistan ki maike gi drone attack satharakpada sokpada gi laikan aramlaba matung da laikhidabani Deepak na leibak ki damak kathok pagalonina thauna phana mathok pangthokiba simak thagali amadi ikai khumnei Maki Kangmakanba, Tauna Leba Amadi Katopagi Magunasina, Horakliba Nahasinda, Tauna Amahapangam Nagani. Amoromda, Lakidrabagi Imunmanuna and Horiba Awabadasu, Sarukyari Hairi. Jammu and Kashmir gi Sofian district ngasi ayuk tagi Rastriya Rifles ka terrorist singa gi marakta Kutona bada Laskari Taiba group ki terrorist ahum hat Hairi. Times of India ki report matungina akang naba pawma fangbadagi South Kashmir gi Sofian district ki manung sana laiba Sukru Keller area gi umangda terrorist sing leire habagi paw fangbadagi mapam maduda security force ki apunba kangbu sangsinduna cordon amadi search operation sathakibani search operation sathaba aduda hanadagi lotuna leiramlaba terrorist singna security force ki mathakta nongmai kapselukuna khut thaba horokibani hairi security force ki maikedagi su khut handuna encounter adu thokibani Pausina Makha Taraduna, Hozik Mafamaduda, Makatana Operation Sathari Hairi. Lona Tinkraba, Lalolup, KCP, PWZ, Active Kara Ahum, Security Force Safari. Imphal is District Harau Rogda Laiba, RSSK Officer, Mob Attack Sataki Veda Sena Bani Haiva, Mui Anisu, Fagapangam Le Hairi. Police the Fongdor Giba Matungina, Tobal District, Wangjing Lamding, Awang Laikai de Gay.
Naringbam Govind Sahi Kuntra Nipan Hariba KCP PWG gi active cadre se ngarang National Highway number 102 paringda District Asima ki Khongjom Police Station konba Khongjom da leiba Dhaka Brickfield manakta gi fagat pangam ki mahak ase mi fadana senkhai tumkhai tawbada senabani hairi atopa thodok amadra Imphal District ke andro makha lekai dege asaibam Gopen Sahi Nifum do emasung District Asima ki sinam maning lekai dege Laistram Sanamasa leima Sahi Nifumanga hariba lalolup asima ke kadra ani asisu Mantri Pukri Mercyland leiba asan bayum amadage fagat pangam ki hairi Nakalamorom da hoki basai lisingani kunmarigi November thada Imphal District ki Sawalmang Police Station konba harau rogda leiba RSS ke office ta mob attack sathabada senabani haiba District asima ke yumnam kuno awang lekai dege Hobizam Kumarjit Sahi Nifumanga amasung lekai asimakta dege Hobizam Mangangsa Singh atopaming naubi Sahi Nifumathoi hariba Miyoi anise ngarang yumnam kuno awang lekai dege phagat pangam ki farba miyoi singi mathakta makha taba logi thabak lokhatpa hokre hairi Security Force na Kuki Masahum Yamna Heroin number 4 ga kona na fagat pangam krai Police tagi phangwa pawgi matungina thodog ase tha siga hokiba tang tara da thokibane Sakamari panba gari amada tongduna lakpadagi Drug ka kona na Sursanpur Police Station na konba New Lamka dagi farba me humadudi Sursanpur District ke Gaushin Khub Beng dagi Minlun Wal Fai Sahi Kuntramari District asma ke Sezang Khul dagi David Netin Thang Sahi Kuntrani thoi masung Apollo Beng dagi Lun Kolal Sahi Yankhayum doini Bakoi humdagi lupa crore Taramathoi henbagi heroin number 4 kilogram amaga gram samaga humfumari fagat ki Makhoi humna tonglakpa gari adu khamduna sek tawbuda lotuna puramba heroin number 4 adu fagat pangam kibani Sursanpur police na case ama lokhatuna makha tana thejinba hokre hairi Security force na sathakiba thibo humagi thabakta Sursanpur district ke Sursanpur police station na konba Z Khomun nom khulgi mafam singdagi khuchukolai sing fagat pangam krai ngarang athemata sathaki bati bohumgi thabak aduda magazine ga korona 7.65 mm gi Petro Vereta pistol ama magazine ga korona 9 mm pistol ama local made single barrel nongmai ama local made hand grenade ahum improvised pompiani tear smoke shell ani smoke candle ani wood pushing shell ani amasung 38 mm anti riot cartridge ani fagat pangam ki Kutsukulai singadu makha taba thabak lokhanaba Sursanpur police station da sinakre hairi Paugi maraktan atenba brem tang nominasi Admission open for 2025-26 session at National Institute of Electronics and Information Technology NIELIT Imphal Akampat. University courses MTech CSE in AI MCA, MSc IT, MSc Bioinformatics, BCA, BSc Computer Science, PGDCA, O-Level IT and CHMT, Diploma in Computer Science and Engineering, DCSE, Diploma in Electronics and Communication Engineering, DECE. Free course fee for SC/ST students. Last date to apply is 20 May 2025. For further details, please contact 8132062261. Register now. Caesar Hospitals na keyhole surgery pangthorakpa chahi kungamapan mapung pharakpa kumonga mari leinana me tha manungda keyhole surgery da 10% mari leinaba investigation singda 15% amasung general ward bed charges da 20% discount phangbigani akupa marol pizariba mobile number natraga Caesar Hospitals tagi phangbigani Break ki matungda mayam toramushari makhataba pausing pizari National Investigation Agency NIELIT Thobal District ke Wangbal dagi khulngak pamyo ema faduna pukraga tongan ba case kya pansin khipagi mayok tangasi maike edum gi miyamna Wangbal pali kaithel da wakar mifam sathakrai wakar mifam adu da sarugya kiva singna phongdor kibada NIELIT fazin kiva sagol sem sanatomba misamni athuba matam da mahakpu condition amata yaudana thadokadabani NIELIT mahak ki mathakta sufam bahak Thabak Supam dagi Fakivani Hariduna, Maral Laitaba, Mui Faba, Akanumong the condemn Tawi, Maki Matakta and I in a Siriba Maral singing Pam Yaudabani Haiki. Jem Sanato, Mahari, Masasi, Pungapoina, Toksagibani, Pungapoina, Dumlajabani, and that Dan Dugida, Zirida, Kukinubi, Mahaki Bagi, Babu Kespa, Bibado, Adu Akoyat, Ninde, Mukina, my day had Mayam Zigidi, and I in a Pabi, even like Brava, my thing that's what Pabi was there, Masia Quay, Yadinde, Machito,
aduna akoi magi sugumba thawongse lekai gi klub amagi maira pai bi sina yaninge hai badu koi hongkong sapoina amjabani magonda shibe marala de kani salamta yaudana mabu thado biro natrabadi akoi klub amagi maira pai bi mayamna akan mamong na kungjan tangsela kani hai na akoi resi thongda akoi ngasi mayang phamta paudamjari Universal Friendship Organization UFO Sajal Academy Huya Lalong Sintam Sanglen Kwai Nambul Mapal Branch Linkat ki Basahini Pan Surupagi Raising Degi Thoramnga Se Uripok Pansai Maning the Leba Branch Sigi Masa Sanglen the Pangthokre UFO Northwest Headquarters Number 1 Kadangban Battalion Gi Manung Sanba Branch Sigi Raising Degi Thoramadu Masing Yamlaba UFO Gi members Singna Organization Salute Piduna Thoram Hogdoki Ludina Nomi Kapam Dusman Tana Branch Asigi Ibudo Pakang Bayekpa Malim Gi Piral Singhatuna Raising Degi Thoramadu Pangthoki Asamba Thoramga Ludina Pangthokiva UFO Kwainambul Mafal Branch Ki Nipalak Suba Raising Degi Thoramadu Imai Velamadi Ahlaman Kiana Saruyaki Universal Friendship Organization na tawjariba akoi wakhalon di kanwa kana Malayam sita mi kakiwa na taba koi Malayam de hingi ba thawai paliba jiba aso udagi na macha pisak phawbusi koi hat na taba akoi jangtang a war without war na lan yaudo Malayam siam nu ni pandam da Universal Friendship Organization lai ba mami se koi bolakhi jati khuding wakta koi na haijari de akoi se ipai puna chalam ba yam phajaba thagi ka si se hojik tia ya amna muchal mase koi hingana bona bani Tarom Duisuba Senior National Panchaksalat Championship ta Manipur gold ani silver manga amadi bronze mari puna medal taramathoi lawrakdai medal singadu Indian Panchaksalat Federation gi meeting makhada Uttar Pradesh Panchaksalat Association yumbo iduna KD Singh Babu Singh Indoor Sports Complex Lucknow da pangthokiba Tarom Duilak Suba Senior National Panchaksalat Championship nisini kunmanga da lawrakhibani Championship adu haukiba megi tang mapandagi taranithoi fawba India gi tongan state Union Territory Services yauna puna team kuntra marina saruk yaduna numit marina sipna pangthokibani medal lawrakraba Manipur gi sanaru singadudi ganda sani eventa wahengbam surdina goal Prem Chandra Yengkhomsu goal loki tingwaijam Daya Lakshmi sanuna bronze Thoksom Bevau sanusu bronze loki tending eventa kaidongbam telhaiba maitaina kilogram yankhaimanga dagina humpu phawgi marakta silver Hizam Marina Devisu kilogram yankhay mga dagi humpu fawda silver loki Doli Laisang Temna kilogram nifu mga makhagi da silver Sanasam Sofia Sanuna kilogram humpu dagina humpu mga fawgi kanglupta silver Soibam Pari Singda kilogram humpu mga dagina humbudra fawgi marakta silver Wangkhay Mayum Sadananda Singda kilogram humbudra mga dagi marifu fawgi marakta leiva kanglupta bronze Ahong Sangbam Sarju Balana kilogram humpu mga dagina humbudra fawgi kanglupta bronze medal loki Championship aduda Jammu and Kashmir na team champion Maharashtra na ahanba runner up amadi Uttar Pradesh na ahum suba mafam taki Loishalakpada mariu pauksing mukana fangbigani Jammu da Pakistan ke cross border bombing da laikhidraba BSF ke constable Deepak Singha kam ge haksa angase Imphal da thunglakrai state ki thakta ikai khumnaba utkrai Amasung Jammu and Kashmir gi Sofian district ta army amati terrorist singa gi marakta khut thokna bada Lashkar Taiba gi terrorist ahum hatkre hairi Hosi phawina di SKTV news na sandok chaba Manipuri pawang botang solution jare Manipur miyang ki punchita khwaidi hena maru iba state sige lebaga sige madi maling go iba ipawksing damak SKTV news pu minyang tadrun lebiu pawing bri bising busam kana kurum jare